Ассаламу алейкум. Процессор тӀе термопаста муха хьакха, мел хьакха еза, гойтур ду вай шуна. Равномерно дӀанисйина хила еза шен метте. ТӀаккха прям шен метте чу нислуш тӀейилла еза. Вентилятор тӀетосуш хенахь, CPU аьлла, fan аьлла яздина ю, цига чу йолла еза вентилятор. Именно процессор юьлуш ю, процессоре вентилятор чу юьлуш меттиг ю иза.